pagi pemirsa, seputar info kembali hadir di sela-sela aktivitas Anda bersama saya Asia yang akan memberikan berita-berita terkini dan teraktual 26 April 2018. Pemirsa, ledakan gudang kembang api yang terjadi tadi malam, Somarende, yang terletak sebuah kecamatan di Banyuasin, ledakan tersebut membuat warga sekitar gempar. Menurut BPKDD, ledakan yang terjadi tepat pukul 8 malam waktu setempat berawal dari sebuah toko dan gudang kembang api yang berada di Pelatuk, Somarende. Banyak warga yang menyaksikan kejadian tersebut karena letaknya berada di pemukiman padat penduduk. Karena itu juga, tim SAR kesulitan untuk mengevakuasi dan mencapai lokasi kejadian. Karena ledakan cukup dahsyat, sehingga 4 mobil pemadam kebakaran kehabisan air saat beraksi. Kejadian ini mengakibatkan 2 orang tewas dan 19 lainnya luka-luka. Namun saat ini, sejak datangnya tambahan air untuk pemadam kebakaran, api sudah bisa dikendalikan. Saya mengingatkan kepada pemirsa semua untuk selalu berhati-hati, karena hal-hal yang tidak diinginkan bisa saja terjadi kapan dan di mana saja. Demikian yang saya laporkan saat ini. Saya Asia undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.